Halo Bunda, nafas bayi Bunda seperti ngorok. Ini cara mengatasinya. Tonton video ini sampai habis yuk Bun. Video ini dipersembahkan oleh madu369.com. Madu369, spesialis anak susah makan. Jangan lupa untuk di-subscribe ya Bunda. Kami ucapkan terima kasih untuk yang sudah subscribe. Kami doakan semoga rezekinya lancar dan sehat selalu. Pada dasarnya, bayi memang menghasilkan lendir dalam jumlah yang cukup besar dan lendir memang harus segera dikeluarkan dari refleks batuk. Hanya saja fungsi silier pada usia bayi masih belum sempurna sehingga refleks batuk pun belum mampu bekerja dengan baik. Bila lendir terlalu banyak dan tidak segera dibersihkan, bukan hanya suara bayi yang bakar melulu berbunyi seperti grok-grok, tapi lendir juga dapat mengeras dan menyebabkan bayi semakin sulit bernafas. Berikut hal yang dapat Bunda lakukan untuk memperlancar jalannya nafas bayi dan mencegah lendir mengeras. Yuk simak. Yang pertama, gunakan pelembab udara. Humidifier atau pelembab udara akan membantu melembabkan udara agar bayi lebih mudah bernafas yang terdengar seperti grok-grok itu. Yang kedua, keluarkan lendir dengan aspirator hidung. Bantu keluarkan lendir yang menumpuk dengan penyedot hidung, namun lakukan secara perlahan mengingat saluran hidung dan pernafasan bayi masih berkembang. Gunakan larutan salin steril. Selain aspirator hidung, lendir juga dapat dihilangkan dengan selin atau selin steril. Cukup masukkan beberapa tetes ke dalam lubang hidung dengan tunggu lendir keluar dengan sendirinya. Yang keempat, tidurkan bayi dengan posisi yang benar. Saat bayi berbaring, pastikan kepala bayi ditopang dengan bantal agar kepalanya lebih tinggi. Posisi ini mencegah lendir naik dan menyebabkan hidung tersumbat. Yang kelima, perbanyak ASI. Berikan ASI lebih sering untuk mempercepat pemulihan bayi. ASI mengandung zat yang memperkuat sistem kekebalan tubuh yang dapat mencegah infeksi pada bayi. Yang keenam, berjemur. Ada banyak manfaat menjemur bayi setiap pagi. Sinar matahari pagi membantu mengatasi pernafasan bayi. Berjemur selama 15 atau tidak lebih dari 30 menit di pagi hari antara pukul 6 sampai 8.30. Yang ketujuh, terapi uap. Jika sudah mencoba semua cara tetapi nafas bayi masih terdengar seperti mendekur, cobalah terapi uap di rumah. Dengan bantuan air panas yang ditetesi dengan minyak telon atau minyak kayu putih, ruangan menjadi lebih lembab dan segar sehingga memudahkan bayi bernafas. Nah Bunda, itulah cara mengatasi nafas bayi yang terdengar seperti ngorok. Apabila Bunda punya masalah anak susah makan, Bunda bisa berikan madu 369 yang terkenal dapat menambah nafsu makan dan berat badan anak dengan cepat. Rasanya manis, enak, dan anak pasti suka. Cocok untuk anak usia 1-15 tahun. Bisa beli di website resmi www.madu369.com atau WA admin pada nomor tertera ya Bunda. Semoga informasi ini bermanfaat serta kami doakan semoga sehat selalu untuk putra dan putri Bunda. Salam sehat dan salam lahap. Terima kasih telah menonton video ini. Nantikan video-video berikutnya ya Bun. Agar tidak ketinggalan, Bunda bisa langsung klik like, share, dan subscribe video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.